Aprangsi karbi solang doarat kidoan na panstami nilitum KFS dance pro ba hinpen jutang kaching hora kardom nang pujiriklo kardom. Aning kanwa ngason thak-thaksi pining ne thota ingdeng thongkebra ke thom hawar karbi risunim sorongaji a hawar tin sitami talon panikpo. Ason thot chinon borjan hawar long stami kachichi kachidang pangching panikbomi. Nonang kileji ni phai inkoira ner kep mate September 28 pensi pangcheng pon ikpo. Lapen kijuji lake pre ni phai isian. Adim laki bukajan blockfield rongkang thir. Ladang nang litum asona mong chipate lapen ke kan barim lun barim sitame theponong igji. Iri tum kaching honai EM sar surjorong parstami nonang kileji ingdeng thongkebra ke thom hawar karbi risonim soronga jialong alang limit hanga hawar mate borjana hawar along kicheng pen kijut an chedodun klungji la pente RDGP dunji Si borjana hawar long ke do anararatum sa phisa phu pencheng lo risoi jang la pen aklimang pharat ke do achitami nani tum ke bang pen labang so ronga jelong adira chamna pidun phuksi ningjit kilo lasi Militum Karbi Film Society dance prowa hit lastami nonang kileji ni thai thongkep arni borjana hawar karbi risonim soronga jialong nangchetong dunji lasi kadog wistame rangignon aliralon piduna ning chiparong lana karton